Ibitsindo. Kugira iki? Ibitsindo gusa. Nibyo bisigaye? Nibyo bisigaye gusa, dukina umupira mwiza. Twabonye umengo waratanguye kubishirayo. Eh? Twatanguye ariko dukeneye gushyiramo byinshi. Urabe kamera. Iyi ni Nezereza Plus. Yeah, okay. Twashatse kukunezereza ukiza mu Burundi. Yeah, murakoze. Twizere ko nawe uzoca utunezereza i Dar es Salaam. Yeah, ndogerageza. Aho uri muri Canada ni mu gisagara citwa gute? Hita Winnipeg. Bavuga Icongereza niyo? Bavuga Icongereza n'Igifaransa ariko Niho watomboreye nabi. Yasaba ushirikira aho bavuga Igifaransa kugira ngo Benshi bavuga Icongereza gusa, rero nta ngorane. Ku bwawe ni sawa. Je nta ngorane kwera. Pacifique Niyongabire, mu Burundi urahashitse. Ndahashitse. Programme ivuga yuko ugiye kuhamara umwanya ungana gute? Nk'iminsi 2, 3, tuzegira process ya passport. Yeah, nonoca ngenda duhurire n'team muri Dar es Salaam. Nta ngorane ufise ko abandi batanguye imyimenyerezo, ariko we wacerewe? Muri make bizokorohera ko kunywana n'abandi? Kuba ndari gukina ama match, rero entraînement n'ama match, wofuma ukina ama match. No muri weekend ngo wari ufise match? Ni muri weekend ndayifise match. Ndagiye match. Mwaratsinze? Ah, turatsinze. Oh. Yeah. Nta n'igori winjiye? Nta gori kwera. Ni ukuvuga amagori wayabitse? Ndabitse. Seruka igihugu. Mpaka dukinye Namibia, kocha ashizemo, yeah. Koca yagushizemwo déjà. Oya, ntango Ubundi uriko uramusanga i Dar es Salaam, koca Yeah, ariko niwe nashyiramo abakinnyi mu hajya nawe utogitsinda uri mu kibuga, uri kuri bench uba wakinye. Ah, uri kuri bench urasapotinga, ariko bagusizeyo niho umwanya wawe. Tuyitega iki kuri Pacifique yamaze kwinjira mu Burundi? Uno munsi nibaza yuko uzova ngaha wabaye Umurundi. Ubu ntuzohora uza ngo uje gukinira igihugu gusa, uzohora uza no gutembera. Reba, nziye gutembera vraiment. Yeah, ndagerageza kuharaba, ndabe n'igisaya nyine kimeze, kubera n'ubwa mbere nkishika. Tubwire, ntiwigeze utinya Uburundi? Kuko byarashoboka ko wokwizana utarinze gutumwa ko n'igihugu. Uri mu bahora batinya Uburundi kubera batabubayemwo bakiri bato? Oya, je bakuru banje niho bakiva ngaha, barambwiye ati ngo hameze neza. Yeah, rero je sintinya kubera, yeah. Famille gute? Famille yino yo muri Australia yo muraherukana? Umuryango wino ukwiteze gute, canke wewe witeze gute kuwubona? Yeah, mfise abagenzi benshi ngaha kandi n'umuryango mwinshi. Rero umwanya nza kuba ngaha nzagerageza kurabe ko tutemberana gatoyi, tukavugana, tukamenyana. Tubwira izina, nk'amazina atatu y'abaryango bawe uje ufitiye igishika kugenda ubabonye, naho mutoganira byinshi ariko ukagenda ubabona. Twe turabarundi, je izina ry'umukuru wanjye sinashobora kuyivuga gusa, je mvuga ati ni bamdogo, ni bam Dogo. Gusa. Bamudogo. Yeah, mfise bamdogo benshi na bamkubwa. Hanyuma bakawuze? Aba cousin, uncle. Yeah, niko ndavuga, sinafise Ntibavuga mu sinavuga ku zina gusa, ni uncle, cousin. Iyo ni indero y'Ikirundi, kutavuga mu izina bakuru bawe. Niko abavyeyi Ariko batwigisha. wakuriye mu bazungu. None abavyeyi banje n'Abarundi. Pacifique, tukwifuriza amahirwe mu mugwi nserukiragihugu. Ubutumwa buha Abarundi kuri match ya Namibia n'Uburundi, wowe nk'umukinnyi wabonetse neza mu match umaze gukinira Uburundi, ni igiki ubwira Abarundi? Nta byinshi kuri ndovuga gusa twese abakinyi bose baramenye iyi match ni match dukeneye gutsinda, kubera tumenye Namibia nibo ba mbere, agakurikira Cameroon. Rero dukeneye gutsinda Namibia kugira ijya game ya Cameroon tuzofuma turondera na draw, ariko tumenye ko twayitsinze Namibia, yeah.